por mi amor le fui a llorar. Y él dijo... Iniciamos, ya estamos aquí. Muy buenas tardes, mi nombre es Natanael Raya. Estás aquí en Así Suena Mi Región, aquí en la estación de Radio UPES, tu señal. Así es, iniciamos, ya son las 2 de la tarde con 9 minutos. Estamos iniciando, quisimos iniciar con esta canción a cargo de la banda sinaloense El Recodo de Don Cruz Lizárraga, con esta canción de ¿qué te ha dado esa mujer? ¿Por qué? Bueno, es simple y es sencillo, porque hoy se cumple otro año, es el aniversario luctuoso de aquel gran artista que dio nuestro estado, nacido en Mazatlán, crecido un poco de tiempo allá en Salvador Alvarado, en Guamúchil. Claro, estoy hablando de Pedro Infante, así es, por eso iniciamos con esta canción. Claro que hay que escuchar, la verdad. A mí me gusta la música de Pedro Infante, no estoy viejito, no, estoy jovencito, y me hago así todavía. Las películas son muy buenas, las películas, y si no las has visto, si no las quieres ver, bueno, ¿cómo no las vas a querer ver? Esas, bueno, no voy a decir eso porque esas nuevas generaciones que están creciendo, que andan ahorita, sería muy bueno que aprovecharan un poquito el tiempo que están ahí en sus casas viendo la televisión, jugando Xbox, jugando PlayStation, jugando esos videojuegos. Bueno, sería muy bueno que vieran de vez y ahí por ahí pusieran películas de Pedro Infante para que vean qué tipo de artista es del que estamos hablando, del tipo de actor y hasta dónde llegó su carrera. Y digo hasta dónde porque acuérdense que él muere en un accidente aéreo. Así es, y así es. Y vamos a seguir escuchando más música de Pedro Infante y los voy a dejar con esta canción, que la verdad está muy, muy buena la canción esta. Va a estar Pedro Infante con Germán Lizárraga. Y vamos a escuchar esta canción que se llama Amorcito, Amorcito Corazón.
música regional está aquí. Así suena mi región. ¿Eres egresado o egresada de bachillerato? UPES es tu opción. Regístrate como aspirante a nuevo ingreso en nuestros programas de licenciatura en las distintas modalidades que te ofrece la nueva oferta educativa 2021-2022. Inscripciones abiertas del 24 de febrero al 30 de abril. Para mayores informes, visita nuestras redes sociales o la web upes.edu.mx. Se considera violencia de género cualquier acción u omisión contra un integrante de la comunidad universitaria, derivada de su condición de género, orientación o preferencia sexual y que resulte en daño o sufrimiento psicológico, físico, patrimonial, económico, sexual o la muerte, y que se cometa en instalaciones universitarias, en cualquiera de los tipos y modalidades que se establezcan en la ley. Mantengamos a la UPES libre de violencia de género. Conoce el protocolo para la prevención, atención y sanción de la violencia de género en upes.edu.mx/U-género. Las medidas de aislamiento para prevenir el contagio de coronavirus COVID-19 pueden generar mayores riesgos para las mujeres que viven en situaciones de violencia doméstica. Si te encuentras en estas condiciones, pide ayuda. Marca 911 o el número de emergencias de tu localidad. Tienes el derecho a vivir segura. Nunca más silencio. Toma el altavoz. Radio UPES, nuevamente un aliado con Sinaloa Aprende en Casa. Escucha nuestra programación de lunes a viernes a través de Radio UPES de 3 a 5 de la tarde, Educación Primaria, y de 5 a 6 de la tarde, Educación Secundaria. Lo hicimos bien y lo haremos mejor. Esta es una producción de Radio UPES. La UPES pone a tu disposición un nuevo medio de comunicación, el chat UPES. A través del chat puedes comunicarte de 9 de la mañana a 1 de la tarde para consultar los servicios de departamentos como control escolar, servicio social, el centro de atención estudiantil, servicios escolares, entre otros, a nivel estatal. Puedes utilizar el chat con solo visitar la página www.upes.edu.mx. Vive la nueva experiencia que UPES tiene para ti. Hiperradio. Lo más relevante en las actividades de la Universidad Pedagógica del Estado de Sinaloa con un punto de vista juvenil, música, top 10, efemérides, noticias y mucho más. De lunes a viernes de 10 a 11 de la mañana a través de la señal de Radio UPES. Su idioma, cultura, tradición, usos y costumbres. Ju, Ania Yoreme, El Mundo Yoreme. Todos los sábados a las 11 de la mañana, aquí, por Radio UPES. Niñas y adolescentes tenemos derechos, conócelos. La violencia está ocurriendo en los hogares, las escuelas y las calles. Cuando una persona daña tus sentimientos con ofensas, está ejerciendo violencia emocional y psicológica. Denuncia. Tiene a la mano el 01800 23 72 84 y 911. CIPINA. Entérate de los programas preventivos que tiene la Secretaría de Salud del Gobierno del Estado de Sinaloa escuchando su programa Frecuencia Salud. Entrevistas, reportajes, cápsulas y más. Todos los viernes a las 11 de la mañana por Radio UPES. Frecuencia Salud, la frecuencia que te acerca a tu bienestar. La educación es factor que influye en el desarrollo personal y de la sociedad en conjunto. La educación enriquece nuestra cultura, nuestros valores, nuestro espíritu
la forma en que nos expresamos y nos caracteriza de manera significativa de los demás. La educación no tiene que ver con edades, religiones, sexo o nivel socioeconómico. Por ello le invitamos a reflexionar sobre la frase de Albert Einstein: nunca consideres el estudio como una obligación, sino como una oportunidad para penetrar en el bello y maravilloso mundo del saber. Colaboración de María del Carmen Reyes Hernández, alumna de la licenciatura en Educación Primaria para Radio UPES. Espacio para el encuentro de la comunidad estudiantil de la Universidad Pedagógica del Estado de Sinaloa con la sociedad. Estás escuchando Así Suena Mi Región. Solo aquí, los mejores éxitos de la música de Mandy en este momento. Prepárate a escuchar. Llegan los duendes. ¿Qué traen los duendes esta semana conmigo, ¿Qué traen? Bueno, y ahorita pues, ¿de qué estamos hablando? Pues estamos hablando de Pedro Infante, este pequeño, humilde homenaje que se le hace a este gran cantante y actor nacido aquí en México, conocido debido a ser uno de los grandes íconos de la época de oro del cine mexicano. Así es, sin mencionar que hasta el día de hoy es uno de los grandes representantes de la música ranchera. Desde el comienzo de su carrera como actor, en 1939 apareció en más de 60 largometrajes y en su carrera como cantautor llegó a grabar 314 canciones. Su carrera como actor fue una prolífica como la suya de cantante, llegando a estar en la película en 1956 de Tizoc, la cual le ganó el Oso de Plata en el Festival Internacional de Cine de Berlín, debido a su trabajo como el actor principal del filme. Asimismo ganó el Globo de Oro a Mejor Película Extranjera, y el cual fue otorgado por la prensa extranjera acreditada de Hollywood. Así es, Pedro Infante nació el 18 de noviembre de 1917 en Mazatlán, Sinaloa. Sus padres de Fino Infante García y Refugio Cruz Aranda, su papá fue un maestro de música, llegando a tocar instrumentos en distintas bandas y orquestas aquí en el estado de Sinaloa, lo cual fue de cierta la influencia para nuestro actor. Su situación económica cuando era pequeño era bastante difícil. Esta misma obligaría a la familia de Pedro a sacarlo de la escuela en el 4º grado de primaria y a ponerlo a trabajar. Tuvo distintos empleos, entre los que aprendió a tallar madera, lo que lo llevaría a crear su primera guitarra. Durante su infancia se muda junto a sus padres y 14 hermanos a la ciudad de Guamúchil, donde empezaría a mostrar talento por la música, llegando a tener maestría sobre distintos instrumentos. Poco tiempo después de haber empezado sus clases de guitarra, a la edad de 16 años, empezó a tocar en una orquesta llamada La Rabia, quienes tocaban a lo largo y ancho del estado de Sinaloa. Ya a los 18 años de edad se muda a la Ciudad de México con una mujer 10 años mayor que él, María Luisa León, tratando de encontrar mejores oportunidades como músico en la capital, luego de haber ganado el reconocimiento aquí en su estado natal. Ya en 1939 ambos se casarían, adoptando a Dora Luisa Infante, la hija de la hermana de Pedro, María del Carmen Infante. No obstante, tendría montones de aventuras con otras mujeres a lo largo de su vida, ganándose una fama de mujeriego y teniendo varios hijos en este proceso. Su fama fue despegando poco a poco después de tener presencia en distintas orquestas y radiodifusoras, y que llegaría a la Ciudad de México para presentarse en el Teatro Colonial, cantar en XEB y llegando a realizar su primera grabación para el sello de discos Peerless en 1943. A través del Soldado Raso. Desde este momento no paró de grabar música y siguió teniendo el reconocimiento del medio artístico. No obstante, su éxito no solo se centraría en la música, tuvo una amplia carrera como actor dentro del cine mexicano, comenzando la misma como extra dentro de la película En un burro, tres baturros. Su primer papel principal lo conseguiría en 1943
con la película La Feria de las Flores, casi al mismo tiempo de su alza en el mundo musical. La gran fama del cine mexicano, la gran fama en el cine de Pedro Infante a menudo fue catalizada a través de Ismael Rodríguez, quien lo ayudaría a definir toda una época del cine, apareciendo en más de 60 películas y ganando algunos premios por ello, y con una popularidad en alza constante. En cuanto a su carrera como músico, no solo se enfocó al género de las rancheras como tal, sino que también tocaría canciones de vals, cha-cha-cha, así como también el tradicional bolero mexicano, haciendo distintas rendiciones de canciones famosas como Bésame Mucho de Consuelo Velázquez y Amorcito Corazón de Manuel Esperón y Pedro de Urdimalas. Así es, y todo esto pues estaba en la cima de su carrera cuando Pedro Infante llega al 15 de abril de 1957 y allá en Mérida, Yucatán, a la edad de los 39 años, siendo, todo el mundo sabemos que él era un fanático de la aviación y que él piloteaba sus aviones. Bueno, él tuvo un accidente cuando despegaba en dicha ciudad, que desgraciadamente le arrebatara la vida a Pedro Infante. Pero ahí está parte de la vida de lo que logró hacer Pedro Infante, el sinaloense, el hombre nacido ahí en Mazatlán, que tiempo atrás había una disputa de que se había nacido en Mazatlán, que no, que había nacido en Guamúchil. Bueno, existía esa duda, pero ya se nos aclaró también ya ese detalle. Pedro Infante es nacido en Mazatlán, crece en Guamúchil, Sinaloa. Y vamos a escuchar esta canción, que la verdad es una canción que es para ayudarla a cantar. Vamos a escuchar a la banda El Recodo, Pedro Infante, 100 años. Pasaste a mi lado con gran indiferencia, tus ojos ni siquiera voltearon hacia mí, pedí sin que me viera, te hablé sin que me oyera, y toda mi amargura se ahogó dentro de mí. Me duele hasta la vida saber que me olvidaste, pensar que mi desprecio me estalló de ti. Y sin embargo sigue unida mi existencia, y si vivo 100 años pienso en ti. Pasaste a mi lado con gran indiferencia, tus ojos ni siquiera voltearon hacia mí, te vi sin que me viera, te hablé sin que me oyera, toda mi amargura se ahogó dentro de mí. Me duele a la vida saber que me olvidaste,
pensar que mi desprecio merezca yo de ti. Y sin embargo sigue hunda mi existencia. Y si vivo 100 años, pienso en ti. Ah, verdad, y escuchamos 100 años, banda El Recodo de Don Cruz Lizárraga y Pedro Infante. Bueno, aquí también nos dimos un poquito a la tarea de buscar la lista de esas 60 películas y el año en que se grabó y se estrenó. Y como te platicaba ahorita, en 1939, estrenándose ese mismo año, el primer largometraje de Pedro Infante, donde iba de extra, que se llama En un burro 3 baturros. Ese mismo año se graba El Organillero y se presenta. En 1940, Puedes irte de mí. 1942, La Feria de las Flores. El mismo año, 1942, Jesucita en Chihuahua. En 1942 se graba La Razón de la Culpa, estrenándose en 1943. Ese mismo año, en el 43, Arriba las Mujeres, Mexicanos al Grito de Guerra, La Ametralladora, Cuando habla el corazón. Viva mi desgracia se graba en 1943, estrenándose en 1944, junto con Escándalo de Estrellas. Y ahí ya vuelve a grabar el largometraje Cuando lloran los valientes en 1945, estrenándose el 8 de enero de 1947. En 1943 se graba Si me han de matar mañana, estrenándose en 1947. Los Tres García igual, se graba en 1946, se estrena en 1947. Vuélvenos García igual. La Barca de Oro se graba en el 47 y se estrena ese mismo año, igual que Soy Charro de Rancho Grande. En 1947 se grabó y se estrena en 1948 Nosotros los Pobres, Cartas Marcadas. Y Los Tres Huastecos se graba ese mismo año, 1948, estrenándose ese mismo año. Angelitos Negros, Ustedes los Ricos, y Dicen que soy mujeriego se graba y se estrena en el 1948, excepto esta de Dicen que soy mujeriego, que se presenta hasta 1949. Igual La mujer que yo perdí, El seminarista, La oveja negra, No desearías la mujer de tu hijo, se graba en 1949 y se estrena en 1950. También de Dolor se canta, en 1950 se graba y se estrena. Sobre las olas, El gavilán pollero, que se graba en 1950, se estrena en 1951, al igual que Las mujeres de mi general, Las Islas Marías, y en 1951 se graba y se estrena ATM a toda máquina, ¿Qué te ha dado esa mujer? Necesito dinero, nada más que esta se estrena en 1952, al igual que ahí viene Martín Corona, El enamorado, vuelve Martín Corona. Y en 1952 se graba y se estrena Los hijos de María Morales, Por ellas aunque paguen mal, Un rincón cerca del cielo, Ahora soy rico, había una vez un marido, que se graba en el 52 y se estrena en el 53, al igual que Sí, mi vida, Pepe el Toro, Ansiedad, Dos tipos de cuidado, Reportaje se graba y se estrena en el 53, Gitana tenías que ser, se graba y se estrena en el 53, El Mil Amores se graba y se estrena en el 54, y al igual que Cuidado con el amor, Escuela de Vagabundos, que se estrena solamente en 1955, al igual que La vida no vale nada, y Los Gavilanes, que se graba en 1954, pero se estrena hasta 1956, al igual que Pueblo, Canto y Esperanza, que se estrena hasta el 1956. En 1955 se graba y se estrena Escuela de Música, La tercera palabra, El inocente se estrena en 1956, Pablo y Carolina, Tizoc, esta película que fue
la joya de la corona para Pedro Infante que se grabó en 1956 y se estrena el 23 de octubre de 1957 y la última película que tenemos aquí que él grabó en 1956 y se estrena el 9 de mayo de 1958 se llama Escuela de Rateros. Así es, ahí, y esta película fue dirigida por Rogelio González. Bueno, esa es la lista de largometrajes que tiene Pedro Infante, las 60 películas, más la que cuando él inició que iba de extra. Bueno, y si tú no has ido al museo Pedro Infante que se encuentra ahí en Guamúchil, yo te invito a que vayas, la verdad vale mucho la pena asistir. ¿Por qué? Yo les platico que a mí ya me tocó ir, yo ya estuve por ahí